Imeɛna yenna-ak ulac d acu ara ččeɣ. Nekk yella ak-d-fkeɣ, ak-d-fkeɣ un menu. Wellah, ḥeqq Rebbi, ma teẓriḍ, teẓriḍ ad teččeḍ. Tzemreḍ ad teqqimeḍ aseggas ur tettetteḍ ara. 7 snin. Am tecfam am teqsiḍin-nni n zik, 7 snin ulac ageffur, 7 snin d ṭṭlam, 7 snin lmizirya, 7 snin ctaqen ad ččen msakit. Akken irkul. Alors, tella d'abord yiwet. Yeɛni, ma ulac akk acu ara teččeḍ, ad teččeḍ iẓẓan. C'est un bon plat. Riche di kullec. Wagi d yiwen le plat. Le plat wis sin, ad teččeḍ amqennin. Amqennin, lɛar ɣlay. Ruḥ ɣer restaurant, ḍleb-as, ini-as efk-iyi-d un plat n umqennin. Vraiment, ma ak-d-iniɣ, ça coûte cher, ḥader ad txedmeḍ. Illa yiwen uḍebsi yerxes maḍi winna. Tzemreḍ ad truḥeḍ n'importe quel restaurant. Qqaren-t même Iqbayliyen, ad teččeḍ lmerḍ. Winna diɣen takit, twalaḍ acḥal les plats i tesɛiḍ? Yella diɣen yiwen le plat qqaren-as bucḥiḍ. Winna diɣ yelha, teččeḍ bucḥiḍ. Ad k-yawi maḍi akk. Ad teččeḍ ad twaliḍ itran. Yella am kečč, neɣ? Fiḥel akk ma truḥeḍ, ma teddiḍ. Donc, inahen-nni, les satellites-nni ttceggiɛen akk. Aṭas n leḥwayeǧ i yellan. Aṭas les plats i nesɛa i tmurt taqbaylit. Akken i k-nniɣ, yella lmerḍ, yella umqennin, yella bucḥiḍ, llan yiẓẓan.